Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 6 17 hari bulan 4 begulai aku Stephanie Jeffrey. Di Sarawak, 960 itik kes baru positif COVID-19 direkod ke kemari. Sapit Kepala Menteri yang ke mega nyadi Chairman Komiti Penyaga Penusah Ngenyit JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Madahka tu ngujungka penyampau semua kes positif nambah ngagai 22,920 kes. Dato' Amar Douglas madah ari penyampau 960 itik kes ti diripotnya, pelilih Kuching rekod kes ti pemadu mayuh ianya 370 kes. Bejaku ba au media ninting hari COVID-19 di Kuching, Dato' Amar Douglas madah ke Opis Menteri Pengerai udah madam ke tiga itik kluster ianya kluster Melur di Pusa, kluster Jalai Main Bazar di Sri Aman ngau kluster Kiba di Sibu. Ia madah ke JPBN Sarawak netap ke atur tindak ngemenar ke orang mindah antara zon dekat di terit kagi belabuh hari 1 ke dekat datai tu ila. Dr. Ahmad Douglas madah ke 505 itik kes positif ngau 8 kluster ti direkod kenyau hari bulan 1 tu kemari endang bepun hari pengawal orang ti mindah meraka antara zon tau ke importsi. Berbangunnya Dato' Amar Douglas Uggah Embas nangkan upis tau ke institusi TBC Asrama tau ke rumah endur bermalam baka palan latih polis niteka prosedur operasi standard operasi COVID-19 ti udah diletak. Perkara tu berindik hari 313 itik kes kenyadi ba Palan Latih Polis di Kuching serta 99 kes di Politeknik Mukah. Maka SDMC, especially JKNS tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan kerana masanya telah datang, telah tiba untuk kita lebih tegas because the spread happen because there continue to be ignoring of the SOP. Ngenang perkara bukai yang madaka Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dekat ngatur randau begulai ngau Komisioner Polis Sarawak kena hari 1 tu ila endur berundiang ke pasal atur SOP di Sarawak. Semua pengawak bergelumuk ngau pengerami bertungak mua bersitak batu kitang udah dikinsil magang kenyau hari 4 bulan ke udah lalu. Adun Batu Kitang Lo Kerciang madake perkaranya dikerja nyadika atur kena nyeliah pengawak bergelumuk besai ke tau ngasuh igi penyakit COVID-19 berampit. Tajak pan pihak Lo Kerciang serta mega palan servis rakyat ia tetap ngenatai ke bantu ngagai sidak ti endak tentu mana nasid ngau kerjasama ari bala ketua raba bangsa bak sitanya. Ia madake pengawaknya mega belak dibantu raban NGO lalu tu ngayan ke ulah rakyat di menua Sarawak kesayau kebangan diri. Kerana dapat sokongan dan kepercayaan dari toke-toke, dari bisnes-bisnes, dari organisasi-organisasi yang beri kita ini. Lau derandau pengarang berita udah lepas yang nerima pemberi perengka dapur ari Gerempung Cina Pelilih Kuching semerahan ngau Serian di Kuching kemari. Pemberi ti diterima ari Gerempung ianya 200 kampit berau ngau 200 kutak pemampul hidung ngemulut. Program beri tucuk vaksin COVID-19 kebangsaan ianya pengawal dikena perintah nentu ke rakyat di Menua Tok sama nerima vaksin. Vaksinnya diberi ngagai semua rakyat Menua Tempu ngau rakyat Menua Luar ke umur 18 tahun ke atas enggau enda berbayar. Program imunisasi COVID-19 ianya dikena numbuh ke imuniti kelompok. Pengawal bertucuk vaksin COVID-19 endang endak dipejal ngagai semua rakyat. Ngeregister direct ba aplikasi MySejahtera dikena ngambil tucuk vaksin. Sama-sama meh kita ngambil vaksin COVID-19. Besar meh kita ngetu ke pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Bertemu baru. Sehari tu genap meh 50 taun RTM Limbang begulai enggau pengarang berita kami ngelansa bekaul enggau pengerami tu. Ditumbuhka kena 17 ari bulan 4 1971, RTM Limbang nyadi stesyen penabur ti kedua digaga pengudah RTM Kuching sereta dipenyadi Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Datuk Tuanku Haji Bujang Tuanku Haji Othman. RTM Limbang didirika ba tanah ke besai dua eka ba Jalai Penyiaran ke dulu ari tu dikelala ngena nama Jalai Fisher ngena ungkus 2.1 juta ringgit. Niang Chew Hock Guan nyadi pengawal penyiaran keterubah ba RTM Limbang lalu Tuah Idris nyadi kepala bagi program ti keterubah. Pemayuh orang ke gawa ba opis RTM maya nya semina 25 iku aja nyerangkum sida ba bagi program engineering enggau pentadbiran. Nyentuk ke sehari tu, RTM Limbang terus Chakah naburka berita nengah channel Limbang FM nitihka ubah singkang pemansang dunya penabur kemaya hari ngambika Limbang FM terus nyadi stesyen radio ti dikerinduka mensia mayuh di menua Sarawak. Radio Limbang FM dibagi ngagai empat jaku iya nya jaku Melayu, Lun Bawang, Bisaya enggau Iban. Sempena ulang tahun ke-50 RTM Limbang, pelbagai program dan kegiatan telah kita rancang untuk memastikan orang ramai sedar bahawa kewujudan RTM Limbang dan Limbang FM telah 50 tahun beroperasi dari frekuensi shortwave, medium wave sampai kepada FM. RTM Limbang mega terus nempa mayuh bengkah pemujur sepemanjai 50 taun iya ti ditumbuhka lalu tu ngayanka stesyen RTM Limbang tetap dipilih mensia mayuh di Limbang. Semoga penduduk-penduduk di sekitar Limbang, peminat-peminat setia Limbang FM terus setia bersama RTM Limbang dan Limbang FM kerana Limbang FM pasti di hati. Selamat meraikan Jubli Mas RTM Limbang. Limbang FM 50 tahun pasti di hati. Selamat menyambut ulang tahun ke-50 RTM Limbang. Daripada kami unit kejuruteraan Limbang FM pasti di hati. RTM selama ini memainkan peranan khusus untuk memaklumkan kepada rakyat khususnya di luar-luar bandar ini tahniah kepada RTM khususnya RTM Limbang yang akan mencapai umur 50 tahun. Selamat menyambut ulang tahun RTM Limbang yang ke-50. Limbang FM pasti di hati. 136,655 iku orang ke kala gawa nyadi polis ti bisi nerima Midul Jasa Bujang Berani Bansa PJBN rambau menua ke agi siga suba bisi diberi bantu duit RM500. Menteri Dalam Menua Datuk Seri Hamzah Zainuddin madahka perintah endang semampai betatika pengelantang bala raban sida tu ti kala berambun nyawa ngetanka menua. Renggat keterubah bantu tu deka diberi ngagai 10,000 iku penerima ngena agih belanja 5 juta ringgit. Bayar nya deka dipasuk terus ngagai akaun penerima ngena chara berenggat nyentuk ngagai bulan 12 taun 2022 ila. Ba raban sida ti udah nadai, bayar nya deka diberi ngagai laki tauka bini tauka waris sida. Bulan 2 tu tadi, perintah bisi madahka pasal bantu duit one-off ba penyampau RM500 ngagai raban sida ti kala gawa nyadi polis ke bisi nerima PJPN ti udah berambun nyawa ngetanka menua lebuh maya menua siga suba. Projek ngaga Palan Pemansang enggau Pengerembai Industri Lada Menua PILN renggat kedua di Semengguk Kuching diatu 69% tembu. Pengawa tu nyengkaum ngaga blok endur bejalaika pengawa mansik enggau ngemansang R&D ke beungkus 38 juta ringgit. Menteri Pemansang Kebun Bedandang Besai enggau Komoditi Dato Doktor Mohamad Khairuddin Aman Razali madahka projek ba renggat kedua ti digaga laun ari timpuh asal berindik ari pengekai pandemik Covid-19 di menua tu kenyau ari taun siti nyin kemari sereta dipelabaka deka tembu gaga dalam bulan tujuh 2021. Kita merancang untuk RMK 12 memohon fasa yang ketiga iaitu pembinaan blok pengurusan ataupun blok pembangunan dengan jangkaan kos juga sekitar 40 juta ringgit Malaysia, insya-Allah. Itu yang kita akan masukkan untuk RMK 12. Kita akan mohon pada MOF. Iya mansutka penerang pasal pekara nya ba aum pengarang berita udah lepas ti ngabas taba endur ngaga PILN di Semenggok Kuching. Berebangunnya rega lada bisi niki 60% dalam taun tu enti dibanding enggau taun siti nyin kemari. Menteri Pemansang Kebun Bedandang Besai enggau Komoditi, Dato Doktor Mohamad Khairuddin Aman Razali madahka pekara nya tau nyadi peransang ngagai bala raban orang ti ngemeranka pengawa bekebun ngambika terus mansang ba pengawa ti dikereja sida. Menteri Pemansang Kebun Bedandang Besai enggau Komoditi Dato Doktor Mohamad Khairuddin Aman Razali madahka taja pan rega lada bisi nurun sebedau tu, tang penanggul nya udah ulih diputar laban rega lada putih manggai ngagai 21,000 ringgit setan lalu lada chelum 12,000 ringgit setan. Berebak enggau nya, ketegal pengawa import eksport ti dipejalai baru diatu, opis tu deka merambu keuntung ari pengawa eksport deka manggai 10,000 tan setaun enti dibanding enggau semina 8,000 tan sebedau tu kemari. Iya madahka opis menteri deka terus meri bantu ngagai orang bekebun lada sekali ke ari agih belanja kena mulaika penegap ekonomi ti bisi kusut ketegal pandemik Covid-19. Dato Doktor Mohamad Khairuddin Aman Ghazali bejaku ngagai bala pengarang berita udah lepas iya ngabas taba projek endur ngaga palan pemansang industri lada menua ba Semenggok. Berita entering ujung ke berita ai Iban ke pagi tu, anda enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin Covid-19 ba MySejahtera. Nyaga diri nyaga semua orang. Enggau tu aku Stephanie Jeffrey madah ke diri mupuk dulu.